Ayan o. Paano maghihila ng yero papunta doon sa taas. Ayan yung ano, maghihila. Pero kailangan marami sila, mga apat. Kailangan sabay sila pagbilang. Sabay! Sabay pagbilang! Dulo! Ayan o. Pwersa! Bilang! Sabit! Hop! Tambay! Ayan o. Sabay! Sabay! Ayan, pag-akyat. Ayan, si Mix o. Ataw o. Ayan o. Sabay! Yan, sabay lang, sabay. Ipit. Oh. Okay na. Accomplishment na. Okay, sahod na. Yay.